to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I am nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, and I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters. Though the world may not see, but thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. So thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Iliare puia leo teleai, etoia fio ma Yesu. Ia oli oli o toa tase, etoia fio ma Yesu. E afio mai, etoia fio ma Yesu. Ua itanu o leo airai, etoia fio ma Yesu. Ua tuputele o le pota, etoia fio ma Yesu. E afio mai, etoia fio ma Yesu. Matu
Mai la tau e whalongo ai. Ai peitai. E tina aura malamalama. Ai whamua lava lotu. Ma tapua inga. Whamua le tangata. Whamua ma fau mo le lato iloa. Talo whai ma moli mahu le whio ia le tua. E susunuina le pafi. Ara siri whapewheo na moli mahu le tala le leile malo le tua. E lua me moli mauina ainu tātou whasolo ai. Mai le lua lewa lua marafo vai aso. O whamatala i la whio ia le tua. E le ngata i lea ar whailinga sfuriva whai sfulu. O le mau ia Iesu Keriso. Po le nganga o waloanga. E moli mau le upu monia le tua. E moli mau le waloanga le tua. Na taua po whano e leise whi au le kare sias fitu. Sa moto tasi i le waloanga le tua. Ma le upu moni po la fionga pa ia le tua. Tato whasolo le le. Le tiso whalinga le tiso waloanga. Pa mei le whaupeono. Nau iloa fo i le tasi angelu lele i le tauloto ingo le langi. Wai te ia le tala le lei e whavavau. E forfora atu i eno no foi le laulangi atu no uma mai tu ainga. Manga ngana ese manu. E forfora atu le tala le lei. Le tala le lei e whavavau. E le toi ei se si tala le lei. I tu atu le tala le lei le a Iesu Keriso. Ai sea. Jeremia sutolu lu futolu. Wana o Iesu lava na fo inga mai langi. Wana o Iesu le swafa. E whaola ina ai le whanau a tangata. Iesu lea na fio mai liutino tangata le lokou. Wai e soifua e whaola ina i tā ua le whanau tangata. Wai a maliu i Karavario mo oe mau. O toi tū mai le tunga mau mo le manu malo. Wai a fio atu le langi. O lo whautua nei mo oe mau. Toi tasi le la sanga o le fio whalua mai o Iesu Keriso. E a fio mai ia. E a fio mai. Iesu e vatu oe mau. O lana whanau, o e moli maui a Iesu Keriso. Sa moa o tale teimi, e te whirwhili mo whirwhili ai, po where tū, tatu tū ai, e whaima moli mau. Pe tate tū le tū o Iesu Keriso, e moli mau o Iova, o ia o le tua moni. O Iesu, o ia o le alo o le tua, na maliu mo o ia o le tua. Pe tate tū e vema I tū o satani e te atu le pumonia le tua. Whape wheo na tātou loa. I si le tau o whaupeono la tātou whaitau whatas. Whiau angelu momoa. I o tau matatau I le tua. Ma watu a te ia le vi inga. A wā o mai le tua so o lana whamsinonga. Ma I o tau I foi le na whailalangi man whanua marsami. A toa ma puno vai. E tolu vaenga o le tale lei o le whaupeono. Mua, o le vaenga e tau o le matau I le tua. I e tātou matau I le tua. O lono winga e o le tātou te o I lotu matapua inga I foi le tua. Tātou te le matau I le tua. E matatau whapewhe tātou I le tua. Wha malama le whailau e sulua sutolu. E tātou whalongo I le unga o ia me uma. I e matau I le tua ma e ana I ana polo inga. Aisea. A wā o mea ia e te tau I tangata malawa. O le matau, e I lolo tātou matatau I le tua, I lo tātou ana I polo inga le tua. Ai arwhai pusu whā. I sira whai pusu whā. A wā e whamasina ina. E ai, e le tua ngaruenga uma. A toa ma me lilo uma lava. O mea le lei, a toa ma me le anga. Ma whanga na le hita I satani I tula whono. O na langa leo satani. Ua le ai se tula whono le tua. Petai, o le tula whono e whamasino I nai, o e mau. E whamasino mea lilo uma o mele lei ato ma mele anga. Ai sau satani whawewesi ai o tato mawawhau, wana o le alanga lele ie. Ai le whai el whira ngalo le tua. Amene via le tua. E tai, o le matau le nai le tua. I si tau le vanga soai. Ie matau I le tua. Matau I le tua. Matau I a Iova. A wana matau le lotu postangata soifua. Ai matau I a Iova. Ma vatu I a te ia le vi inga. E vatu whapewhea I a Iova le vi inga. I si tau le tisi ane mtau pi sumana lima. O whamatala ai e Iesu I e le vine. E whamatala ilo na whirangalo ma le vi inga.
o Iesu o ia o le alo le tua soifua le vine moni. O le vi inga le na o mai me le tua le tamā me le rangi. E le o se lotu e le se fai fea au po stagata soifua. Ai au mai Iesu le vine moni. E au mai ea. Ina ia mawhai. Ona whatua tua i ai le tangata. Pei tai o le tamā o le ngalue vine ia. E le o se ngalue vine Iesu o ia o le vine moni. A o le atua le tamā o ia e ona le vine moni. Lea whamela whianga pa ia le tua le ane suta o whaipe ono, a wau whapea lava na lo whamela te maa ile laurangi, wa mai ilo na tali pele tō tasi. Le vine moni nea. Ona tātou o mai lea whamea o tātou o la o le vine. E whape whea na pi le la o le vine, ia Iesu le vine moni. Le tangata, e ala lea i le tū mau o le la o le vine, e ala i le whatua tua ia Iesu Keriso. Ina ia le whano se tasi, e whatua tua ia te ia, e maua e ia le ola e whawawau. Ia le fitu whapetolu sumaleiva, whapetolu sumalevalu. O mera whio ia le tua, o le whatua tua ia Iesu, o le tu mau ia Iesu, e tawhe mai le sua, po le sua vai, po le nganga pa ia o le tua. E whapena le tangata e whatua tua ia Iesu. Tho mai e fua mai la o le vine. Whamera whio ia le tua, o la uma e le fua, e tipi e seina e le tua. A o le la fua, e teu e le tua, ina ia fua mai ai atili. Fua mai fua o le nganga pa ia o le tua. Mena he le launga i se lotu. E lo ni mtau pa le lotu. Aisea, na lo tātou wola i lotu, a e le aini fua o le nganga pa ia o le tua. E sa pese, e le ai se vine moni, wanau Iesu le vine moni. Tātou te whala talata i ai, tātou te whatua tua i ai. Ona whamailea, ona upo Iesu lava ia, e vi ia lau ta mai le nei mea. Ia o tau fua te le mai. Amen e vi ia le tua. E le vi ia i tātou, ai vi ia le tua. Bea fua te le mai, le tā ua la la. E lo le anu fua le si la la, whamusino fua le si la la. Nei tū mea nā le tua, ai vai le la la, ia vai tanga te ia, po soi fua Iesu, po ustai lau po Iesu, po nau whauina lau po Iesu Keriso. O nā lea, o na whai ai leo o tau mo so, o lau por so, o le muli mar whatua tua ia Iesu Keriso. Le ngata i lea, ma ia o tau wifo le na whaile langi mar whanua mar sami, a toa mapuno vai, eifo whapewhea. Tau si sila mtato mai mo iai, eifo asa mua whaile malama pauli uli lua vani munimo tolu whaile, sami ele, wha whaile lama sinama tu lima whaile man whelei, e sami ono whaile man wai wha tangata. A olo i laso fitu, malo lo ai Iova, wha manuia i Iova, wha pa ia ina Iova, o whamena na whiong ia le tua, di sila tau tu la fono le tua, la tatu whai tau. E mara tua le aso sa pati e twhapia ina, o aso e ono e tenga lue ai, ma whai ai au ngā luela, o malava. A o le aso fitu o le sa pati le ia Iova lo tua. Ta mistatu amen. A o le aso fitu o le vai aso, o le sa pati le ia Iova lo tua. Luka e ono fasu mo le ono, a fasu mo le ono luka whamaina ma sana Iesu, a o le sapati e alu le sunako. E le alu e su se ulua yaso. A o laso fito o vai yaso, na o ai lau apostolo uma suma le lua, o ai male au perfeta, e o i la sapati, i le malu, e o e ifo, e o e tapua i a Iova. I le io lau apostolo malau perfeta ifo i pe tausi le aso mo vai yaso. I sila, au e te whai eise ngā ruenga tas. O e malawa tali, malawa fine, malawa amtane, malawa ona fine. O au manu fo i maltangata e se lo mau moe. Aisea, a wana whai e Iova ia se ono, o na langi malalau langi, o ina whai e langi malalau langi. O Iova. A tō marasami mea malavo iai, ona malo loa i le o ia, i le aso fitu. Malo lo ai Iova i laso fitu o le vai aso. E le ini vai aso, e le se vai aso e valu no naso. Na o le fitu a aso o le vai aso. I sir tau me fai le tua.
O le mea foi lea na whaamanuia ai e Iova le aso sa pati. E le whaamanuia e le tua se aso momoa. Lua tolu wha lima ono. Ai na whaamanuia e le tua, ma whapaia le tua, le aso sa pati, po le aso fitu o le vai aso. Sau whea angelu lona lua, na tatu whaitau. Wa pau paperonia le aitele. Wa ue whainu no uma le uaina le to sai lana whaitanga. O ai paperonia le aitele. Na tatu whasole varoanga, whamatala e le tua. Au mai mua, te whalua, te whatolu, te whawha. Aisha, ina ia pei o le mumu i le malamalama, i le mepongi sa, i le tawha e o le malamalama i le taiao. I whapena le varoanga le tua. Whaitau wairi, ia le rolangi o tausi le aso paala, le ulua i aso, le aso satani, e le malamalama ai. A lato whamatalaina e le sao. A whamatala e le whanau o le tua, o e tausi polo inga le tua mua, o e whatua tua ia Isu Keriso. E ai marisa pati, o na sao lea. Ki sitau iai. O tuso tani e lua, au meile miti a Nebukanesa, whamatala mei Papelonia. Tu lai mele malo me time Persia, sau Eleni, sau Roma whapaupau, tu lai mele atu Europa, i vaenga sifulu. Ai to au mai fortani e fitu. Wa mai wa esela au mai ngau whapopo mai isi mea, wa mai lungo rato manu. Lo whaita longa vau la kapia New Zealand ma Australia. O New Zealand o kiwi. Pole hana lai titi o kiwi. Ai tuli ala kenkaru. O le manu nai loi Australia. O falani o le toa. O le manu o le toa. O le Springboks ia Afrika. E tai whapena le ata lea o le valoanga. E nā tia i e le tua le upamoni. E whai tau ai o e matatau ia te ia, ma tau si ana polo inga, la tau te mālamala mai. O Papelonia le ulu o le tupua, o le ulu aulo, whātusa i le leona, o nā pāue lua le malosi na tūlai mai ai. Pei taina whātoi laloina, whamaulunga Nebukanesa e leise si malo e toi whaoa lo na malo. Ai le suia sesi, ai sea, whamenupo le tua e tūla pule. Ele me fai se tangata sai fua na suia le whirangalo le tua. Tulai mai me tai ma Persia. Se lau lua sfulu tau sanga. Walo ia le tusa i saia e wha suma le lima. E wha nau mai tā riu ma wha umatia ia Papelonia. Se lau lua sfulu e le tai. Tulai mai me tai e na walo ia le fion ia le tua. Umatu me tai ma Persia e tolu nifo. Whaamutia malo o litia ai kupito ma Papelonia. Sa wā o le manu o le urosa. Ai tulai mai ei umati tulai mai Eleni. O le nā Mary wha pau si le atu lo le sawa. Malona malosi i le malo me taima Persia ma le malo Roma. E whaulo le manu whiai. E whātai sa vai i le malo o Eleni. Ina ua oti au no sauni na oti a Alessandra le Sili. Lanu matango fio o le nā Mary, e o mai ona ponei. Le lato filosofia ma o onga, whaingo o fale, le popoto o mea tau insinia. O iei le ata mai saralau. Tūlai mei Roma whapaupau, tei tūlai mei nifo e se fulu, po tamta mai vai se fulu o tupua. Mai e tolu malo na whaumatia. O Vantala, he ruli ma oskolkota, ai tūlai mei ele nifo i titi. Ni foi titi le sa tatum taupu o le au auna a satani a fa mai oia o le atua o le ar fai longa mar fa maunia mai oia o le tangata ai na te fa malo inga nga sala le tangata oia o le tangata ai na te suia tu la fono o le tua oia o le tangata na ia fa umatia le fa nau o le tua il tasi la fe lua se la ono se fu tau sanga le tu la i mai le pule ale ni foi titi Saul falinga sumar tolu wa tu fatasi uma pule ma malosi ma le ata mai o malo uma e fa wa tu fatasi mai nei il tu so falinga sumar tolu mo e o sful tu la i mai le tino vai o rosa sa wa tu la i mai le poto ma filosofia Eleni tu la i mai ngutu ya onga fa pau o nifo se fulu po malo o le atu Europa ma tupu se fulu so na tu la i mai le malo tele o Amerika tu lai mai vao fa maunia me falinga sumra fitu tu lai mai ele tina
numera tasi fine tantane. E sili. O ai whai mai e tu spaia. Na sau mai a I ni marota. Whanau e noa, tolu, o semu tupunga mai tangata enga, o ia feta, e tupunga mai tangata pai, a o hamo tupunga mai tangata ululi. Whanau e hamo kuso, whanau e kuso, whanau e noa hamo, whanau e hamo kuso, whanau e kuso ni marota. Ni marota lera whamai a oti aluro na nganga no fwere la. O lo tangata paperi, o ia le nao le founder, o ia le whatuinga le maroi taua, o paperonia. O lo tangata, I foi le la tu sai ma le tartununga, a le tangata e ona le malo o paperonia. Au mai ma o nga fa pau o ma, ti sila tatou, tu lai mai me taima perusia, au mai lava la toa onga, ma la toa foi feau, e tapua I le la, e le iore, tau si sapati. O mai ia Eleni, so sola mai ia Roma se o mai Percamo. Le mea le inele Vaticana, o fa tu ai la toa onga. E o tu lai me fontane le fitu, e tu lai me for whalinga suf tolu, e o mai for ir whalinga sufitu, te whamaunia e le tua, o for fine tari tana sili. Lo ia uinga, le waina, le to sao le tua. O ana awa onga se, o la so kirisimas, o le tama, a stati, ma ni marota. Tot sir fil me se manam tautia. O ni marota. Ele ngata o lona to lua a stati. Posu mema. Ai o lona tina foi. Tautia me fa pau. Leva na oti ni marota. Tanu patpala. Vai atu tangata ua puta mai manava se tolo ua mai tangata su mema po stati. Vai mai loa au tote o mai fasioti au. Sulu mea avere la pa lo manava le o mai ai. Fa na wela ta mai ngoia ta musa la solusu lima te sema. Le fo a mata na ta penga ta to me alo fa mula skilisimas. Ai lo se aso na fa na wa Yesu. A ale ista. E lo se aso na mali wa Yesu Kristo. Awale la ta to fa solo ta to mamla male le fa longo na mali wa Yesu. Fetalai mai Yesu. Ai o ta tu lai mai le malo o Amerika. So na vavarina Amerika I vaenga e se fulu ia tu lai mai foi ia le tu fa singa lotu po tapuinga po atunu o langi le tau o le ni warora. Si tau le si fa monianga tona fiom ia le tua. Ia tat fai tau fatasi fai su tolu sulvan tasi loa. Mele nei o ia le poto o le o ia le mafau ina fai tau ia o ia I fai tau au fai o le manfeai. War fai tau au fai leo tangata. O lo fai tau au fai e ono se lau ma le ono nga fulu ma le ono. O tu spaia le fai mai o le fai ngumela o le tangata. E o le alfa ngumela e ono se lau ono se fu ma le ono. Sa mohlo watu nupele e tasi le tangata e mawai le fai numero alea o le ono se lau ono se fu ma le ono. O le pope. Tu tono le pulo o le pope e ai le ngolea falatina o le vicarious file itei. O le sui o le alo o le tua. Po le suafa leo le pope I le ngangana latina. A fale le wina I ona mtaitusi fa frai numera vi e lima ai tasi si e se lau a ele ai a ore ele ai ai tasi u e lima e se le ai. Fa ele ai tasi la e lima sfulu ai tasi di e lima se lau I ele ai tasi a fa popo e ono se lau ono sumole ono. Ua le te whaonga nele pulo le isa wanga I lo le lei lava. O ia le tau tala I le fiom ia le tua. Na ua le tenga lo whiringalo e whaafonga mai pota I tasi. E o le asu e kalesia asu fitu de mua la unga le whiaule nei. A o toa na tu lai mai tonu I le kalesia katoliko. O le universal le tu whata singa o tangata. E tausi le sa pati. Fatua tua I le tua fatua tua I a Yesu. Ile yo se ulo ya so serotu. Ai ofi mai lo Roma fa popau. Le ia I lo le katoliko Roma. Mala tua onga fa popau. I si tau la ngelu lon tolu. La tatu fai tau. Kau serfia. Peia wa. Se kau fi mai fa mon mone. Se fai kau mai a kako. Fai kau mai kako
Koe paua leo ka kumka upu, a fai koe paua leo lau fai kau kak feoki, fai kau malafa penga, kasi lua. Ufa pe atu ma le leo tele, ai se ta se ifo le marfi ai moron fa tangata, ma ta lier fai longa i lona mo au, po lona lima. Ea, e inu lava ia le waino le to sao le tua, ua le lingi atu e le suia e le ipo lona to sa, e pua ngā tia foi o ia, i le afi marita i o, i luma o le awa ngelu pa ia, ma luma o le tamai mamoe. Sa moa, o le aso, mua le vai aso le tau tato o le aso sa, e le o le sa pati o le tua. Te le whaleanga i se lotu. O le sa pati o le tua le aso fitu o le vai aso. A o sa tani wali ua lava ia e ve mali o le mamalama. Ua ia whai fo ia au auna. Ma la to suia le sa pati o le tua. Mai le aso fitu o le vai aso. I le aso mua lena mo le maua le pope. Ai se ala tati usi tai ai pea, ma ta o pea. E tausi le aso le tangata. Whamero po le tua e tapu ai fua mai. I la tau o le whaima poro inga tangata. Si sila tau e mala lo tau tala i le tua. Mala e fitu mauri tuso whaelinga sumale ono. Mo mua, ma para leanga i tinga ai, liu toto le sami. Le toto tangata pa ia o le nuu o le tua, le fasio tia. Ai o le la toi tau i le tua, la toi liu toto. Liu toto le sami, liu toto le vai. E luatu le sami e fia tau sami se ia, wale ai, e sau le vai tafe, wale mwhaina maua se vai tau mawhai. Ai luatu le whanau o le tua, e asu mai lava le vai, o le sua vai matango fie. Wa whaiva venga le tua soifua. Lona ono, o le wha sainga le la, mu ai tangata. Le la lea pa ala. Mai e alu le la no fuailo na nganga pe auti. Le sa waila unga ma o ngā tātou a maliu le tangata wha mai awal to te whanonoa o lai wal watu nei le langi. E le sa o valea wha pena. Ina wa maliu la salo wha mai Jesu ia la salo e sau i whafo. E le wha mai Jesu la salo e sau i lalo. Al poto i o sa taine li liu le pumoni. O ngā aoki, au koki whekai, au koki whekai ngisi lau au le langi, an kau leua. Mai Jesu e le sau le langi la kau mai whamai, lele ie. Nao le la tō te whai al whiringalo le tua. Kukusa umaroku. Eo whakaka loko as whiku sa moko, kasi pora le ngō loku. Ngau Jesu e whaola ingi kākou. Ale ai, e la vea uma kākou, I mala ia fo I me le kua. Ai rei whaia mala ia mo oe mau. Me ngā mai oe mau e le kua, inga ia whafonga mau whalonga rupo le ola. Da te ola ai. Lima, whapongi sa ina le no whaali o le manu whe ai. Whe ati ai leo la tau lau whaiva. Mo tua whapongi sa e le tua le no whaali, le Vatikana. Ole no whaali o le manu whe ai. Ele mabala mai tangata tau sia sa. Wa foi le kausi la sol mang fai. A ka wa ku lo ku le kausi la sa fi kailo. Ka ko wi lo ku la mo sa lo tu peperane. O le sili e ke silo fia ma fuanga so lai palangi oi. E America fa ku e lo ku America. O le pule le pope fa sio kia ka uma. Ku le me lo tu peperane mo lo te protest. Petai na lo ese mai lava. A la tausi la so le pope. Ranga le anga I tolu e pendi rande. Wale mewa I tātou I ona pone. Tele lau kopi. Na la tua whalongo le lau ngā lesi. Wale se tu la fono wa tu I lunga I le sātauro. I sau fore na alanga wale se tu la fono. Na o le ie paula ngā. Wa kusa uma aso uma. A maua Yesu wa maua le sapaki. Ese alaso, ese Yesu e onga le sapaki. Ele isolia Yesu sapaki. O fa malolo Yesu sapaki. Aisha, e soi fua mai Yesu. E o lava se kulo il feangu lunga mukia.
mo fasusu. Mo mori ai Yesu o ia so lia sa paki o le kua. Au mena tangata lotu. Mea rau wharesai o e whai marau sa tukai o. Marau kusi upu. E wa ai po a mea Yesu rai whai. Inga ia molia o Yesu e lo le alo le kua. Ai ngā whio mai Yesu e koe whasao le kau singa o le kula whongo le tua. E tanga le anga le lei ni sa paki. Amen e vi ele tua. Amen e vi ele tua. Tanga le anga le lei ni sa paki. Fitu o le ua toa lati tele. Tasi ua toa e malepe le malu le lei. La tau ai e ta ua e le tua. Pea whaita te whamurulunga ma pele o ta lotu i le upu e le tua. Ai ae whanau lango e le tua, whatua tua e le tua. La tatu whaitau mai ma leo tele. Tasi lua. E pausto afe i au taftafa ma le mano i lo i tū tamtau. Ai le tai ane ia te oe. Mena e tau e whamaropa i ramia e manuia le tangata e whalango lango ia Iova. Amen e vi e le tua. Mai e peiro la au tū i taftafa vai. A tā rofa le tangata e whalango angolo no ola i nisi tangata. Ve mai e malaia e peio le tula le vao e leisa me e ola ai. La wao me leo tāu e le tua. Leisa me pole e lana whanau. Ana whamene le alanga ala angelu lona wha. Muli a le tua. La tātu whaitau. Wau whalongo foi le tasi leo me le langi. Ua whapea mai. Lo nuwe. I o tau o ese ia te ia. I nei whatasia foi o tau i ana sala. I nei tau sia o tau i ona mala. Halo wala au le tua. Le angelu muli le tua lo wala au nei. Mai lo nuwe. Mai Yesu e ia o mahamoe la isi lo toa. E le whanau e le tua le au na mar whamaoni. La tau ne karisia katoliko la mo sa. Me o tisi pora le ngole karisia. La rātou ki tausi le ulua yaso, ma le mal malama. La au na mar whatua tua. La au na ma le mal malama ma le alofa i le tua. A mei isu e whalongo, ma moe lo leo. Ma latu o mai e tia. Ma whangana a langa i le tua. Mai lo nuwe. I o tau o ese ia te ia. Aisea. E o ese mai le maru whea ima na onga whaase. Ese mai e ia onga wa sini le lotu i lo Yesu. Ai mai wha mua Yesu aisea. Nei i whatasia foi o tau i ananga sala. Ina nei tau sia o tau i ona mala. Amene Samoa. Pe teita ia te au pule oe. A upu o le alofa. Pule oe pala me te fia whai e miau. Pe tu pulu whanga pa vesero ulu whai karia oe. Ai le alo le whi au le kua. Aisea, na mua feoti au na le tua. Fia piliona tangata na feoti, a veseo la tau ao. Arara me tatu te pala ai ave lupo le ola. So mena utur whi au mo tau le pola nei. O le tangata na pule i le ola. Ai sao le langi. Whawhena sao le langi o le na pule i le ola. Numero tasi sa moe le tangata e pule i le ola. Ai sinta mai sa moa mapu lotu. Ai numero tasi lau langi le pule i le ola. Ai lau wha mena whi au moe mau. O le tangata na pule i le ola. Ai sao le langi. O lono winga la tato umala o tanga o na pule le ola. Le ai e leo le winga na au tu le whiau. La tato e wha mamalama Yesu Keriso. Nā ora se so ani mai. Ai tato whaitau whatasi mai. Ai se whelo leo moisi pō. La tato whaitau. Tasi lua. Tongo atu e whainu umalava maso. Ma baptiso atu ia te ila tau le suafo le toma. Le alo. Ma le hatali. Whamelo pa le tua le nei. Ia tau atu e whainu umalava maso. So o e muli a Yesu. O e whatuatua a Yesu. Ma papatiso atu ia te ila tau i le suafo ai. O le toma. Ma le hatali. Ma le anganga pa ia. E le papatiso se lotu. Ana le ima liu se lotu. A whama Yesu e papatiso le suafo le tua le toma. Le tua le hatali. Le tua le anganga pa ia. Luas fulu le tatu whaitau.
Io tau a atu ia te ila tau, ia tausi I mea uma, wa o whai atu wai a te o tau. Ea o I mea uma. Ea o atu ia te ila tau, ia tausi I mea uma no whai atu wai, o a mea uma. Markere se tau whalinga. Ai ei se situsi, ele se tusi a le tua, mea pelo na satani. Ai ea o I tausi I mea uma, tolu marafa, vai aso le tau sa vari mai ai, o tau mwhaile mea sili. E au mai le mau ma le mau, ai oe mau e le ngā I o le tua. O whai atu ai a te o tau whaut foi. O te a te o tau ia so umalawa, e o lava I le ngata anga o le laulangi. Amen e vi e le tua. Romans 4:5, si sila tau le matango fie, o la o onga tau, ai o ina tau e le tua. La tat whai tau. O le nei e tupur whatu tua le tau longolongo atu. O le tau longolongo atu foi lea, o le afionga lea tua lea. Tatu wha solo mai. O le afionga ia le tua ma le waloanga. Tu whatas. O le tusia le tua o le waloanga le tua. Wha mai ea. E tau longo mai a te oe mau o na alea. O na tupu ai lea o le ta whatua tua. Le afionga pa ia lea le tua. Si tau lua Timotei tau sifuronu ma sulfitu. La tatu whai tau. Mai le nganga o le tua ia. E au ngā fo ia e au au ai. E au ai ai. E wha tonu ai. E wha poto ai foi. I le amio tonu. Amen e Samoa. E au au mai. E au ai mai. E wha tonu mai. E wha poto ai ta ue lea. I le amio tonu. Silfia. Ale titi la. Te mio tato laiti. So se au o ngā. E ustai ai. Ai matua I whatam titi. Matua I whamatau e se atu le whaalongo. Ma le usustai. Ai ali mai le whaalong tā. E sa pese. E whapena tātou. Tātou uma. O tātou la iti uma mai a. O atu. Awa mai le tua. Fia iai. Awa mai le tua. Ustai iai. Awa mai le tua. Nā le tātou matua. Taulo I mea lau tātou manao e whai. Taulo I o tātou manatu. Taulo I tātou angasala lai whiwhi whai. Taulo I tupua lai tanga I o tātou loto. Whanoa noa lo iai. Alma whangana nao mai e le tua tu spaia. Ina ia whapoto ai tā ua. I le ami o tonu le tua. Vai busumar fitu. Ina ia tōna le iai o le tangata o le tua. Ia saunia lava ia. I ngā ruenga le lei. Lava. E o ar savali nofo. Tūtau tala alu. Le va te mamar tina mar whanau. Le va whero ai. E ai mai tonu la fion I ale tua. E pelu sulu o whapsutas. La tat whaitau. Mo fo ia le manatu ia o se me oli ai. A o le me whanono ai. Ai muli ane. E fua mai ai le fua le ami o tonu. E manui ai o e ua a o auina. Amen e vi ele tua. E saulu fe au le tua, lana upu. E teimi ta tele oli ai. Pe a tau tonu ai au onga tato lotu. Pe a tau tonu ai me pele o ta loto. Pe a tau tonu ai le sala le tat fie fai. Pe a tau tonu ai o tato manatu, mo tato wala. Ta tele oli ai. Ai a tau stai ai, ai le me whanono ai. A foi whanono le la fwai o tato manatu. A foi whanono e whamawalunga le loto. E le manao e hao hai mai whatonu mai seisi. Ai la o au le hao atu. O le upo e le tu e whatau mai o nei tu. E hao atu a mai. Whatonu atu whatonu mai. A atu a mai. Whapoto atu whapoto mai. E le angoa. E le upo le lotu. A le upo le tua. Au te vai fua I tangata sa fitu ma le afa. Lai afa maola afa. Lai foi o mai la tau sa ili le tua. Na tato vava ai le ai. Ai le vai a Yesu. Lai se ola I se tangata. Fon fe au le tua. Tau tale le mau tu la fono. O le upumoni le tua. Ai muli ane. E fua mai ai le fua le amia tonu. E manu iai o e ua a ina. Amen e vi ele tua. Lua. Faa tua. Faa tua fa pefea. Si tawe ai. No moli ane lima fe faa. La tat fa solo iai.
fai tau whamon. Wao i la tau uma e whanau mai le tua, e manu malo i la tau i le laurangi. O le nei fo i le manu malo e manu malo ai le laurangi, o lo la tau whatua tua lava. Te tupu whatua tua. Tupu. Whawhetai lava na ia uso, ta mama tina alu manai whanau, na tatou mai lava na matanga, na eva aia tu lava o le whamaro losi mai a. Aisia, wale pele e leo whanau lango le lotu. Ala whanongolango ia Yesu, e tupu le malama lama, e tupu lo tatou iloa, e tupu lo tatou mamalama, i le upumoni a le tua, sa yo le ase fio ma ia Yesu kariso. Ai a tatou whanongolango le lotu, ma me tatou wola mai ai. E tinana sua e atu la fiong ia le tua, e le ai se mau e sau nome i le tua. Ala ei, tua tau to oti ai. E le me whaina tupu le whatua tua. Ai tatou, whatotua le tau te manu malo le larorangi. O le tatou manu malo, tatou te le manu malo i o tatou manatu. A tatou te manu malo le whatotua i a Yesu Keriso. I si tau whapelima, la tatou whaitau. Manu malo le larorangi. Pea whai le tari tonu, o Yesu o le alo lava ia o le tua. O le toto foi. O le toto foi Yesu Keriso lo nalo e whamamai na i tātou i a sala malava. Amen e vi ele tua. E peru sutasi whepeono la tātou whaitau. A le ai foi se whatua tua e le mwhau na fia mai o ia. A wai te tau i le watu i le tua o na tari tonu o loo soi fua ia. O ia foi na te tauia mai o e matua sa ilia te ia. E le fia le tua tangata e le ai se whatua tua. O le whatua tua, o le tangata matua sa ili. E le ngar taua inga sa ili. E le ngar whalango longo a pauringa. Ai whalango longo ma whatino ma savali ai maola ai. Manua maua le mana vaola. Wa ao mai le oti, e le mwhaina tātou langona sa mea. I sila taua ma reko sulono le wingo le whatua tua ma me fua mai ai. Na tātou whaitau whatas, whaitau. Whatua tua ma baptisoina e whaolaina ia. A o le whatua tua e whaasalaina ia. Lua mea. Mua wa tupur whatua tua. Iri tau longo. O nei whiriwhiri no le tangata e whatino me tau le whatua tua ua baptisoina. Whamelupo le tua o le whatua tua ma baptisoina o whaolaina lea. Ai a fai foi la ele fato tu e Yesu. Ele me fai foi na baptiso, il baptisonga Yesu. Fa mai Yesu e fa salaina lea. Amen e vi ele tua. Ele o le lotu baptiso ai. Ai baptiso ono le fato tua ia Yesu Keriso. Ele ngata fato tua ai o salamo mai le sala. Mana tua tatu le tala le pautale sa tau lunga le Calvario. Fatasi meisu. Nalo e amu lesi maula ia Yesu. Ao lesi na matua salamo a mai lele ie. O tartono le alo le tua. Ai alofa mana tua mai au perfio mai lo malo. Fa mai Yesu. Te fai atu ato ile so. Da te mafuta mo ile paradiso. Le aso te fio mai Yesu. Ele fetela Yesu ia tau fatasi le langi le la walo langi ma ave. Le ai na le uma tau lunga salamo oti ave teu aisa na fato tua salamo faulaina loa a oe mau le mau mana vola ele ngata ina ta fato tua ai ta ti salamo si tau famtale e petelu la ta fai tau fatas fai tau famol mole la fai tau petelu ya te la tou. Mai e tai tasi mpapto seina o tau umale swafo Yesu Keriso, mo le whaamaloringa o angasala, o na maua le o tau o le mea fuai fua mai, o le anganga, pa ia lea whamaia, i nā salamo ia. Ma ia ta i tasi mapapa, tiso ina ilea, o tau uma i le swafo Yesu Keriso, ai se ai paptiso ai i le swafo Yesu Keriso, mo le whaamaloringa o o angasala, ona maua leo tolu me fai fua mai o le anganga pa ia lea. So mai a papatiso i nā salamo ia o tau ma ia taitasi. Vai tātou la onga se sa tani le fai nei.
e baptiso tangata la ola mo tangata la oti mai le tua a mai le oti e moe le losa mea ai sa foi sa tani mai na ia onga e sa tangata la soifua e ale baptiso su e le oti me pelo ele me faina baptiso le stata le a rota ngata e baptiso ia e tai to tasi matu tangata i lumaraso le famsnonga ona baptiso ina le o e na talia na upu male fia o le aso fo i o fa popoina ai pe tolu afe o tangata amen e vi ele tua tamo statu amen ya si o mai lamfa pena amen le o tele la o ta umele tua le meta te faia ina ia ta fia ai ma ta o le langi ma le ola fa vau i sil tau ai mo le yane mo foi poiva la ta tu fai tau a fai ta to te faali a ta to sala e fa maoni o ia ma le ambia tonu e fa ma ngalo ai a ta to sala ma fa ma mai ia i ta to ia mi o le toru mala ele ngator fato tua ai o sala mo mai le sala ua faali le sala faali a te ai vai le poto satani mana onga tau fase e o tatou le patele faali tatou sala ma tupe tongi ai le sala alu sini e ua magalo ai la tatou sala ele ai na tatou o foi le to foi la sala to sa foi mal tamana tua u fa magalo ai la magalo ya la taolo le patele fa magalo au ila le patele fa magalo ngai ang sala e o ai le pope ele fa magalo inka ko ang sala ele se toma paia o le tangata pe pelo o la wanga sa kangi lai lole lei ke sili so se foi fe au lungo pa nga kangai o lo kausila so mo mo vai aso po le ala sa pakio le kua sili ai e kau sa ava o se foi fe au e ma o lalo le loko e kau sa ava o se foi fe au le su era kupero pumongi le kua e kau kara pelo aisa o sa kangi o ia ka mar pelo o fai fo ia au nga pelo ngale kula i lunga la unga be pelo fa siok ia ile o e ma u le fa o le kua pa toto le su valu fa o le fufila soli tu la fono ele manuia o ia a o le o fa ali mala fo ina e a lo fangia o ia amen e vi ele tua o ia ele ngatai e faali a Yesu. Faali a Yesu. La fo ina urto e faia. A lo la fo i pe a maua mo foi koe fai. Ma tua tongi le mo, tongi malafa. E alo fongi ai ka uele kua. Si ka koe me tolu. Le a fio ia le tua. Fa tua i ai. Tati salamo ai. E a i mai ai ta ua i ta fa tua. To e a mai ta ua i ta salamo. E fa pe feo na fatunina le baptisonga. I sila tau le fatinonga le baptisonga e whirangalo ia i le tua. La tatu whaitau li ane tolu whaipelima. Whaitau. O tali atu e su e moni. O te whai atu i ate oi. A whai e le whanau se tasi le vai maranganga. E le ma whai o le sao o ia i le mahalore. Sau niko tembo le po. E pala ai o taitai e kalisia manu. Ai pala ai sau le ile ao i lo i foi tangata. Fa pena tatou nisi taimi. Pala ai tinana i lo le sa patimonia le tua malupumoni ai pala ai fatino. Ia la fa pe feno fatino o le ono se fulu lima se fulu tausanga. No wala mai ao tausila sa. E ola pala ai. Ai fai tau tuso whalinga e mua le tangata loto pala ai se oli. Ai fa fitaina sa ili ale awala. Sau ia Yesu le fiola. Al tai. Le whanau fu mea Yesu e moni o te whati atu. A whai le whanau se tasi le vai male. Whanau i le vai male anganga. Le vai whatino le baptisonga. Male anganga. Le anganga pa ia o le tua. O le whamai o Yesu e la e mawhai o na sau. O ia i le malo o le tua. I sira tau e whalau tele na whio ia le tua. Lona lima whamunianga o le baptisonga, e le ngata o le. Mua o le whaititoa.
Tātou I uma mea whaitoa lale, ma les whaitoa, o au na ui mea whaitoa lea. Iti 5 fast full whaitoa le mauta nei, malu nei. A ole langi, e tasi ar whaitoa. Nā o Iesu Keriso. Mai whanau e ala I le vai, male, anganga o le tua. E baptiso ia Iesu, Iesu le whetalai, ia le sufawhau pe ono, o au nei o le ala lo pumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi il tama, pe ale ui mai ia Iesu, e baptiso ia Iesu Keriso. Le whaitoa. E le mawhai o na sau o ia I le malo le tua. Le ngata e le alona lua. Whamunianga o le baptisonga. Lua, o le whatusa. Whatusa o le angoa. Mo pe telu tolu fa pelo sultasi la tat faitau fa tu sa foi leo me le baptisonga o lo fa ola mai ai nei a tatou e le o le fa te seina o le ele o le tino a o le tali o le loto fuate I fo le lei I le tua lo ma to le ona fa pe tolu tasi faitau to te leilo ea o I tatou nei uma na baptisoina ia Keriso Iesu na baptisoina I tatou I lona maliu. Amen e vi ele tua. Amen e vi ele tua. Ele filangalo le tua tātou te oi whai longa se ista. Ista ek ma se ista pani. Le ala ia o ia mea I le mario Iesu. Le aso na au na itangata. Ia ista le tinao ni marota po le tua ni marota. Fa mai a oti fo ia alulo na ngaga no fo le masina. Le sa wai le moon. Le sa le upu fa perutania po le aso fa perutania. O le Monday. 5, tolu. E le ngata le whatusa, ai o le whamanatu. Whamanatu whapewhea. Rume ono whewpe whala tatu whaitau. Le nei o te tanu whatasi tātou mai e le baptisonga I lona maliu. Ina ia tātou sawa wali I le ola toi fuateina. Pei ona toi whatuina mai o ia na iewoti I le mana o le tamā. Ia se tātou le baptisonga I le maliu o Iesu Keriso. Le asa whareile le tau te mamalama ia. Na maliu ai Iesu Keriso. Na whea atu la ia tūle tino Iesu tonu la sabati. Na malolo e o ilo na maliu na ustai ai. Tūlona tino tonu I le tunga mau. O le ulua I aso. Sidi le tasi whaiwheau. Punara mafuanga na tausi ai nei tātou aso lotu la mosa. La meo le tātou tausi le aso mua vai aso e vea ma sabati. A whamitara whaiwheau le te au. Ono le aso na toi tu a Iesu, a fatu e Iesu mau. O ia le Iesu mau. O le asa pati sa o le tua. La tau se le ka le si aso fitu. O fili loa ia, o te tūlonga o te sau tau si sa pati, la aso fitu le vai aso. La e tapua ele ka le si aso fitu, a elo se aso se ka le si aso fitu. La tau sa na alu au te ifo I le tua le aso pala. Nana me tau me ele angalo mafufau. Rangi ma le ola e whaafau. Mai la ta o le winga o le maliu o Iesu le baptisai tātou. O le tunga mau sua vai lea. Le tunga mau lea Iesu whatusa. Whai ata I le maliu o Iesu. Tu ifo tā tino I lalo. I le tunga mau sua vai. E pēna maliu Iesu. Ua whioti o tā tino. O tā tangata leanga I lalo I le tunga mau. Le whau tua le tātou. Tā upu le pōle nei. O le tangata na pule le ola. Ai alu I langi. Aisea e fili tai tō tasi le tangata e lona loto. Ina ia fasiotia o tātou tangata I le tunga mau sua vai. E ala I le whatuatua I le maliu o Iesu. Whatuatua le toto o Iesu. Salambo mai le angasala. Ma whalongolango le ola I a Iesu. We tupu le whatuatua. E fio mai le nganga pai o le tua. Le whamanuia I ai mfoa I ai pēa uman baptisonga. Ma tai ina le tangata e veo ia ma tangata mea tonu. I luma o le tua. Ma Iesu te le tula fo ino tope o e ua matuoti. Tanu bia lea. I lalo I le tunga mau soa vai e pēna maliu o Iesu. Toi tū mai laso mo Iesu. Toi tū mai le tangata. O iha o le tangata fou. Na me statu a mene vi ele tua. O le whailonga lea o le aso maliu o Iesu. Ai leini ista ekman ista pani mena mea veve. Valea me pelo va pena. E ana me lona wha. Lona wha o le whengainga. O le baptisonga o le whengainga. O le alwhengainga. Lo me ono whaupe lima la tatu whaitau whatas. Whaitau. Wā whai u whatasia I tātou le whatusa I lona maliu. E whapea fo I tātou I lona toe tū mai. E ale toi tū mai. I si tau ngā luenga I lua whaupe lua sifulu. La tātou whaitau.
O whaasātorina whātasi mā uma ke riso. Ai au tele toi ola au. Au lo ola ke riso I te tonu ia te au. O le ola fo o te ola I nei le tino. O te ola lava I le whātua tua. I le alo le tua. O le nā lofa mai e te au. Ma fo ina mai o ia eia. E whai mo sui. E o ia paulo ia. Tangata leanga, whasioti tangata. E alu le sapati. Vava ai tangata la eo e ifo ma tapua I le atua la sapati. Alu loa Saulo. E o tau inga o se te whango, o tau ai e fo I Saulo ia. Alu e fo I senga ia ala se tu lo. Tau fi ofu ai fo I Saulo. Aina ua taia le awale e kamaseko. Mai lupo paulo, wa whaasata roina whaatasi mā ua makeriso. Whapena o e mau. Ta elo whinga le tu ta teo e suengi sa kau le punga I lunga. Ki man koe aso la. E rika malo sa moe o tara. E whera wai so le raku ngai kaui oi. Hene sen koe laa. Ma amo sa kau lo. I rei e no le menga ngai whina ngalo e isu. A whingaro Yesu, I whasio kia o kako kangaka kuai. A mene vi ale tua. A Yesu I fua Yesu te tonu o tātou loto. Le ola foi o te ola I nei li tino. O te ola I lava I lea. I le whātua tua. Ia Yesu. Ai sea. O le na a lofa mai e te au. Ma fua ina mai o ia. Whai mo sui. Ranga muli muli. Lona lima. Wha o ao. Wha o ao. I sira tau le, ia le sutau su lima, la tātu whai tau. Wā o watu le whao ao ia te o tau e peo na o whaia ia te o tau, ia wha pēr lava. E le se vai I silo na parpala. E o male vai le hane. O yo tana lena, baptise na Yesu. E ui ia na papa, o na parpala. Ai na wha tino Yesu e whaima, wha te te ingam. Wha o i tātou, si se tātou ei. Pai tau, wa baptiso ina Yesu, o na maliwa e loa lea o ia, nai le vai. Le vai, nai le vai. Baptiso whātofu Yesu Keriso. E pelu e lima whapeiva. O whātoto ina foi o ia, o na vea ile o ia, matupunga le ola e whavau. Ia rātou uma, o e usustai a te ia. Rātou uma e usustai whātotua msalmo. Ma baptisa e pēr baptisa ina Yesu. Ma ustai a Yesu whamai ale whanau le vai malanganga. La tau nai sau le langi ma le ola e whavau. Fusili. O la le ume whatali e ona baptisa ina lea. O la le ume whatali e. Pai tau whatasi rupu na whiang pai ale tua. Nga luenga walu tolu ono. La tātou whai tau. Le ala. Wo ele tasi vai. Na whai mai leo le enuka. Whauta. O le vai, sea ea se me e vau ia ai. Au le baptis. Whai tau, whai atu e Filipi. Au a we e tari tonu ma le loto atoa. E ma whai ai lava. We e tali mai o ia, o whape mai. O te tari tonu o Yesu Keriso, o le alo le tua. O le whai atu lea o ia whapau mai le no fōwhata vale vale. Ona o ifo lea o ila ua uma I le vai, o Filipo male e nuka, ua na baptiso fo ia te ia. Wa wa e la ua na le vai o le sengia leo Filipo, wa alu foi o ia na malanga male oli oli. Fai taule, Isaia lima sultaule le e nuka, te tulou po le meuli lea. Lai fia mamalama, si sila mai le tua manalangi, lai fia mamalama. E uia o le mea uli, o le enuka. Ai tūni loa mai Filipo, vai alu o le vai lare. Alu tafo le vai la. Nara malama le enuka, famele enuka. O lala me tau whia. O vai le vai lare baptiso au. E le koe famele enuka, so hor ki fisila vai whiau. So hor ki se o whaangoi loko o lua. Pele ai. Ai sa o kangaka e ua whatua tua I le tua. Ua alu ma le oli oli. Sa o loko ia Isu. Aruenga lufu lua sulono. Na tātou whai tau. Le nei fo I sāna mea te whātua iai. Tūra ia. Mai e baptiso ina oe. Mai e fulu e se ina auanga sala. I lau wala au le suwafo le li. Pe tina ino ia li tia. Whalongo lupu e le tua. Talia e ia.
Te tatu whaitau. Whalongo mai fo ia te mātou le tasi whine o matau i le tua. O le tia le ingoa. Whatau ia pauli o tua tira lonu. O te tala ina e le ali i lona loto ia nau li upu mo tau tala i paulo. Ua baptisoina o ia a toa ma lona ainga. E fiane tina e peo li tia nea fiafi. Amene. Le tina e siri le tau penina tau kele. Le tina e fautua le tamaha, e lango le tamaha, sauni le langi ma le ola e whawau. E le fefe, a para ahi le tamaha, tu o le tina, mana tua upu la tunu e au le inga i lau o tina. Au i me le lei, au i me tau le langi. A whalongo atu le tamaha e solo mo le tina, anga negative, e sau ele leo o te apolo, wha mo le tua. O ta ua pati viaka. Alu sili so ai. Ai fa pe fena baptiso fatultulu. Le baptiso le pepelea. E fa pe fea. A tatu faitau iai. Faitau. It was not until the Council of Ravenna in 1311 AD that sprinkling and pouring were officially accepted as equally valid as immersions in the rites of baptism. Tasi tolu tasi AD. Tau sanga tasi tolu tasi. Fatua suia i le baptisonga, mai le baptiso whatolu, wale taua le pisa. I sir taua. I tono loma lai ai lava le vai baptiso o mai ona ponei. Ai sa, o la tau ia sa latu tau sia tu la fono ma tau si sa pati, ma baptiso ina tangata whatofu per baptiso Jesu, na le ofi mai au Roma whapau. Ta ofi lor baptisonga lea, ai whatultulu. No sili lo tina, na baptiso whatultulu la ia so pepe. Mai i, na baptiso whatultulu o ia whenga. O ki o ke lei loa, ui se mea, me mea le inga koe ave o koe baptiso inga wae makua. Po fere ngu ka ke o ia me ka risia ka baptiso ai, ka ke lei loa ang sala. E sa pese. Ia la baptiso pepele lo pepele ang sala. Al pau mea la maa o pepe nga le sua. E kangi e sula nepi. A kwa i aku ia le susu, e kangi le fio susu. Ele baptiso ki pepe, o me fa folinga sa kangi. A ka ola i fua le fa me makua, o ma baptiso o kou. A ele baptiso. Baptiso ka ngaka o matua. Si fa fera al fangau. Ia fai kau fa kasi me ka kou matua. Ia marau 5 rai su ngi ama, fai kau fa kasi mai, kasi lua. Wai fa pe inga le tan, le tari tonu le ava. Tonu le tani. Ana le o le. Ta ua matua. E ta ua le whapeina o ta o langa. O le pepe o tamititi e le ilo se anga sala. Le titi. Le ilo sala mo. A matua ifo. Wai lo le tamititi mea. Whailona e filfilinga. E tai to tasi matu luma o le tu laso o whamisonga. Ar whanau la iti. Lango lungo o ta o langa whapeina po whemela iai. Amene viele tua. Sili so ai. Se me te tau la ona papatiso fa lua pe fatolu. E te tau. La tato fa solo tali la fiom ia le tua. O le tangata ua toi fo i le lalorangi. A le tato te lalorangi. A toi fo i tua tau tala tu na naunga o le soifuanga manele o langa fa lalorangi. La tali pe telu lua lu sultasi. La tato fai tau mai ei fa mo lava fai tau. Wai le leipe ana la tau le iloa le ala o le amitonu. A le anga ina o la tau iloa. Ma toi li liu ese le polo inga pa ia sa tu ina mai a te i la tau. Fai pe lusu lua. A ua tau nuu ia te i la tau le upu le fatau tamoni. Wa toi fo i le uli ilo na lava pua inga. I le malea o le pua ana fatai le ina. Wa toi fo i le ta fili i le parpala. Vai ta tau i le manu le i le meola leo le. O le tua o lo se tulo. Ta te fiu e fata ele. E toi fo ia le parpala. Tu ele fangu perfume. Spray fa matango fie. Fai se la ei. E umato e punga le parpala. Toi lo pala. E fa pena fui la tanga sala. O le halo whiringalo. Ta te fo i tua laulangi. Fai le a e i o ufanga la mo i tua laulangi. A ta mai tau ko me kire langi. I le ai.
e taunu te whawhauina le whengainga ma le tua. E leo le tā ele, ai whawhauina i furu ese le sala. A me le via le tua. O le tangata o se sehi le pumoni. Tātou e mo le sasi. O tāte tofu tātou me vai ai. O le si tangata o le lotoita. Lai le imanu māloa ia. Mua hao lima e muri whamsingo. Fufo ai me uma whapena. Vai, se sehi ai le pumoni. Nā te le mamalama. Tātou whaitau. Ia kopa i lima suliva. Whaitau. Le au soe. Ai se taso ia te o tau o se le pumoni. Au o whafo i mai se tasi ia te ia. Ia i loe ia. O whafo i mai le tangata sala mai lona alasa se. E whao lei nai e ia le anganga nei leoti. E o fufi foi e ia le vāo ang sala. Amen e via le tua. E sira tau le. Kantia tolu furufitu, tatu whaitau. Wao tau uma lava na baptisoina ia keriso. Ua o ofu o Wa tau o ofu ia ke riso. Whai tātou baptisonga, sa patu mwai atu, to se fulu i la tau vi ele tua. Nā la tua si whengainga ma Yesu, baptiso na Yesu, wha ofu i la mea tonu Yesu, Roma 5 whaupu mua, wa tau a mea tonu ina, i le whatua tua, i a Yesu ke riso. Lea mea tonu Yesu, e tau a mea tonu nei tātou. Mo le iane lua whaupu ono, whai tau. O le whapea lo tu mauia, i te tonu ia te ia, sa vali o le natangata, whapei ona sa vali o Yesu. O le tangata, whamei o lo tu mauia Yesu i te tonu ia te ia. Whamei lo upo le tua, e te tau ona sa vali o le natangata, whapei ona sa vali o Yesu. Baptiso whape fer, baptiso ngana, baptiso Yesu. Baptiso ngana whatofu. Tanu mia tangata sala, tu lai mai, wa avea ma tangata fau ia Yesu Kiriso. Tama sa mene vi ele tua. Wa yeile nganga pa iyo le tua. Tai ina ele tua. Mai le mamuli whalinga i tolu lua sifulu, wa autau te tu atu, i le pui ma tutai atu. Ai se tase whalongo mai lo leo, ma te tala mai le pui, o tauru whale atu ia te ia. Mate tari sua foi maia, o ia foi ma. Mate mfainte tana lo fila ngalo mo loto nefiafi. Ai afio mai a Yesu. Afio mai a le upo moni a Yesu. Le upo le ola. Le upo faola i nei taua. Sa mo le tangata, le nana pule le ola. Ai maua i ele ola e whamau. E leo le pule le ola whaletino. Ai tautala le pule le ola whalenganga. Wai a filifili na te uia le vai o le baptisonga. E la fwoi atu lo na ola i a ao le tua. Wai a filifili e tanu mia lo na ola i le tunga mausua vai. Po a au penga le filipo a upo tangata pe ino sia i o ia. Pe o ina umalo na soifua. A wia filifili wha mua Yesu na maliu moia. Na fiompo ia le tua. E tupu ailo tātou whatutua. I le tau longo mai. O le upu lea le tua. O le tā filifili lea sa moalo watinu pele. Pe tāti tui upu tangata ma polo inga tangata. Ma tā tausi le aso paala. Le tu pelo po satani, le ulu yaso. Malana numero le ono se la uono sumurano. Beta te filfili tanu mia o ta loto, tanu mia o ta manatu, tanu mia o ta to awala. Tanu mia o taula. Ai soi fua ile o pulmoni a Yesu Cristo. Tati tu ai fatas. E tausi la sapati o fai longa le tua. Tate au fatasi ma le tua. Mai Yesu le ane su fafu su lima. A fai tau te alofa mai a te au. Io tau tausi mai au pora inga. Sa moa e mafura tausi pora inga se fulua le tua. Ona o le tā lofa i a Yesu Kiriso. Ai tā te maua le ola e whavavau. Mo mua e ala i le whatua tua i a Yesu.
Whatuatua, whatino le baptisonga. I le vai malaleanga. O tanu mia le tangata tuai e tulai me le tangata fou. O whasa tauro whatasi me Yesu. Wa taitaina le nganga o le mea alofa le tua. Wa taitaina le upumoni. Fo iai le wha malosi. Taitai me sauni langi ma le ola e whaava. Sauni atu le naso matangofie. Sa molo watunuu. Toi Paulo la sanga o toi nei o le upumoni. La se fio mai a Yesu Keriso. Ma watu i tau le langi. Ma le ola e whaava. A whai te tena lo whirangalo i se upu le nea fiafi. Pepa ia tatu tapua inga. Sa moa aua di tenga lo whirangalo ma lo whala. Ai e ta whitwhine la whai o tatu manatu. Ai e pule Yesu i lo whirangalo ma lo. Sauni ai tau le ola e whaava. Ai se ata te leo mai a Yesu. Whamai Yesu le tusi o mātai o sutas. O tō umba lo tinga ina mafti ewe. O mai o au e māro lo e. Sa moe ene me whai se lotu na whasao loto i tātou. Ma le oti le ki tonga le ansala. Wana o le tanu e tā ua. Ele me whai le oti le toi whātu mai o e mā. Mai le tua. Ai wana o Yesu. Tuto tasi Yesu mo Pilato. Fisiri Pilato po ai oe se tupu. Ai whai mai Yesu. I oe o le mele nā no whanau ko te. Po te mo le mahu i upu. Sa moro watu no mele na ia tuto tasi. Na ia tuto tasi. Ai sea. Whaola ia toi ma. Le mā moe na leiloa. Le mā moe sei manatu. Le mā moe o sei na lagu le soi. Sei au o ngā lotu o tangata. E tai o lo sa ili oe ma. Whapane una o le pare. Le ia lo ngona le tua. O ia o le alo o le tua. O ia le fonga whetalai. Aina ia o lo sai. Ai sea. O na o le alofa ia tue ma. E ngā te lewa. Si ilunga le sa tau lo mafutu. O ia tau ave le nasa tau lo. Ua amo atu ilunga le maua. Malona iloa. O le unga ia uma lo na soifua. Ai sea. Ia whaola ina lana whana. Ai sea ele whai ta whape atu le tua pule oe. Pule oe Yesu. Pule oe. Wana oe na maliu mo au. Wana oe alofa whamaoni a te au. Au mai leo ti o te moe fio fia ai sea. E te toi whātuina au rase toi. Au tau e sulu o Karvario. Mole mau i saia lima subtolu subtasi ma sulu ar whai. Mai o kinga ma whainga tāna o ati ate ia. Ai whai mai na ia i loa ma mau mai o lana whana. Maftaina no whole tua. A whai nao si o sila tanga sala. Ai na ia sila ma mau mai ai. Na ia sila ma mau mai ai. Ina ia o mo ia ina langi ma le ola whamamau. Le ola e le toia i siara sala. E le toia i loi bata. E le toia i ni whaerewera. E le toia i ni mai. Ai no whatupu whatasi mo lo tata. Sa moe whape na oe. Ai na whatawine le soifu o lo tata warneli. Nele whaolo Yesu Keriso. Ai sa ele feita whapea. Yesu pule mai o eke.
Fai o tau no tāra sala. Fai o tau no tuna nau le soifua. Ai sea e le mwhai ina pule Yesu. Fatua tua ia Yesu. Tali tonu le mana o le tua. Oro ia te oe fōa i mai te oe maa. Ta te le roto vai vai ai. Ai na fōa i le ola Yesu. O se tasi e fia tula i fata sima o le fia. Ta whape atu Yesu pule mai oe. Yesu e le mawhai una upaya. Ai o te mawhai mea uma o no mafi. Sa moro watu pere awar whamua se mea le soifuanga. E lei maliu se tangata mo e ma. Ua nao Yesu na maliu mo e. Sa tate loto vai vai. Ora manuia lo ia Yesu. Ora manuia lo ia Yesu. E se tasi e fia tautino le afi afi. Tala le whafonga o lo whina alo mo loto ta whapea. Yesu pule mai oia. Au tele kita. Lo mātou ta mai e lo fia manelangi. O lo mātou tau kinoa le nai le nea fia. O mātou tūlai o mātou se whanau a sala i o luma. E pēla mātou a mea tonu le pisi o le i o le mai. Au mātou tari tonu le li e o e te au mai e le malos. O e te whalaina i mātou. O e te whamagaroina i mātou. O e te alofa whamaoni a te mātou. Whafta Yesu i le naona sai. O mātou sa te taunoti. A peta i o lau whamaoni ma lo alofa i nā tele. O mātou si atu na le vinga ma na whaftai. Whaftai le tua le ola fau e saunia. E ala i lo maliu i karevanu. E li e whamanui e lau nui le nei afi afi. Lau ngā pai e galue, singa lue na sino na mātango fi. E whātou mawina lo mātou whātou tua. Mai e tupu pē lo mātou whātou tua. Te o raso e te te fio whanua mai ai. Whaftai Yesu le whamala ina o mātou anga sala. Whamanui e lo mātou nui le nei afi afi. Mai mau te sele o i mau ai. Ni o e o e whamabau. I lau lava suafa Yesu o mātou talo tuai nei. Amen. Amen. O te